Pècèk subscribe, jè, pas pècèk loncengnga, terros pècèk like, terros akomen, yè, lo bèrè share ka kancana. Hahaha. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di my channel Gubuk Derita, di mana hari ini saya akan pergi memancing. Untuk mengubah suasana konten-konten biar ta' dâ-dâ la-malè abâ-obâ, dâ' iyâ. Hah? Sè engko' sè dhâri mancengnga, iyâ, mayu pas noro', dâ' iyâ. Mellè pas ghenna. Hah? Mayu. Oh. Iyâ, kadhi' rèya la lokasina. Dâ' iyâ, bisa jhelling, wa, jo. Parao, parao, jo, jo, parao. Ajuwa tasè', ajo, bâdâ, oh, parao pal-kapal, ajo. Wuh. Ayo. Iyâ, mon jhâlânna arè ekstrem ongghu jhâlânna arè. Ekstrem mon jhâlânna. Harus ekstra tè-ngatè dinna' arè. Mon sampè' tasala langkah, adâ' dinna' arè. Wuh. Nah. Oke. Yâ, la bâdâ kabbhi pan-umpan. Mon terro tao arè yâ, bânina rè. Membawa umpan spesial. Mellè ghellâ' è pasar, ghi' lagghu. Yâ, rè. Oh, ajâ. Mon ca' bhâsana rèya gugita. Kan rèng la gugita. Dâ' iyâ. Dhâddhi rèya anu pancèng ghellun. Anu pancèng, ngèbâi pancèng. Dhu, kennèng sebbit la. Rotasina ghellun ta' yâ. Rotasi. Rotasina mon rèng soghi, yâ langsung mellè sependel. Lagi can rèng satèya ro ta' jhâ' lècèran, Bos. Dâ' iyâ, ta' ngècèr. Dâ' iyâ. Iyâ, arè sè koca' mancèng anu rè. Tapangghuy ghâng-ghâghâng apa nyaman ro mon sè mancèng bâli ghâng-ghâghâng ro. Ta' nyaman jhuwa. Lambâ'ân. Dâ' iyâ. Iyâ, sanyatana kèng ta' andi' pèssè la, dâ' iyâ. Jhâ' ta' lem èyèsèr bi' kakè, dâ' iyâ, ta' lem èbâgiyaghi, ta' lem andi' pèssè. Dâ' iyâ. Bânnè kèng kanyamanan, dâ' iyâ rèya. Mon jhâ' kèng andi' pancèng dâ' iyâ, wah, nyaman. Arè bâri' tello', ta' yâ, tello' togel. Tello'. Sèttongnga pa'-empa' berarti. Oke. Yâ marè, tinggal sabâ' ka arèna rèya, sabâ' dinna' kèna. Marè. Set. Sè pertama-tama, lo pancèng ghâllu, pancèng nomer 5. Ko' ngangghuy pancèng rèya kèna. Nomer 5, OTY 11 PCS. Berarti oso' 11 rèya. Sakalèyan review la. Iyâ, mèlè tako wan-kawan ro mancèng ghi' mènta bâlâ ka engko' dâi. Mon onto' bânnè arèya, rè. Arèya palèng jitu, rè. Gurita, dâ' iyâ. Rèng bâlatèr bânnè pa bânnè nasè' jhâghung. Dhu la. Cara nalè'è pancèng dâ' iyâ, guys. Dâ' iyâ, kèna. Arè. Pertama-tama pancèng rè tegghu' dâ' iyâ. Arè. Tegghu' dâ' iyâ. Mon tegghu' dâ' iyâ, bahaya. Harus bâlik dâ' iyâ, rè. Arè maso' dâ' enna', maso'. Maso'. Ya, sekitar sarè lancèng lebbi la. Parè poter dâ'enna'. Poter ke arah kiri. Poter ke kiri. Sekitar lèma' lè'-lè'an la. Nya'-bânnya' la. Lalu baru maso' dâ'enna' rè. Maso' dâ'enna' rè. Sit, maso' dâ'enna' rè. Nah, dâ'enna' rè maso'. Nah. Iyâ mon malarat tanangnga, bah, kèkè' dhiyâ. Arè, pajhâk. Ah, udah iyâ. Udah iyâ rè. Macem rèya. Ya. Yang ini, nah. Arè kabâbâna untuk nambah pancing tuh ngaghi. Nah, dâ' iyâ. Dâ' iyâ la mon anu. Nambah pancing tuh ngaghi. Wah, lo bro. Malè anu, ghellâ' kan ngala' arè nomer lèma'an rèya. Arè sè ngala' nomer empa'. Malè asa'lèng. Tuh. Untuk masang bâbâna padâ kaya ghellâ' rowa. Pancing rèya harus adhep dâ'enna', dâ'enna' rè. Amun adhep dâ'enna', ampo anu, kapan begitu mamaso', patakaè' tanang. Endâ' ya enjâ'. Iyâ. Nah. Sip. Iyâ la mon masang la. Lanjut dhâggi' polè. Mon la ollè. Dâ' iyâ. Lira. Sip. Sakaloppaè sè lebbi rèya. Sè dâ'-pandâ' sekitar, ya, sadhiyâ la. Untuk anu rèya, ya, dâ'-pandâ' bhâi la. Harus rèya. Arèya kan kalan kènè' abâ' lanjhâng. Iyâ. Iyâ. Kok sè bâbâ rèya. Deh. Yuk. Langsung untuk lagi, guys. Ya, guys. So. Guys, lah. Deh, lagi. Oke. Mantap. Deh, iyâ. Ler dulu. Panjang. Wuh, udah pergerakan juga kan, guys. Dah. Ada carana rèya, dâ' iyâ, guys. Kasih rèya. Ya, udah, iya, Pak. Berhenti, berhenti. Wuh. Bânnè lagi. Oke, guys. Arèya empat dulu deh, ya. Mara ler-ler tasina. Empat. Tuh, guys. Guys. Duh, tuh kayak, guys. Lu. Ollè, guys. Wuh. Wuh, ollè lar kabhâr, guys. Oke. Kita tinggal tunggu, guys. Tinggal tunggu pergerakan. Sebelum itu, mari kita ngerokok dulu. Lè ta' bindeng. Aduh, guys. Aduh, arè mon sampè' ollè jhuko' kakap dinna' rèya pesta ghi'. Arè engko' rè. Nyango nasè', arè. Duh, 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 guys. Mora bâ nasè', guys. Nyango nasè'. Aduh, ngèbâ aèng. Ngèbâ kopi. Dhi, tako' kelaparan. He, polana abâk jhâu perjalanan sekitar sajhâm dâ' arè, guys. Dhi. Paling jhâu. Yo, guys. Jhuko', yo, guys. Yo. Kameramen, zoom, zoom, kameramen. Yo, jhuko', yo. Mon jhuko'na lumayan dinna', guys. Bânnya' jhuko' nè-anè dinna', guys. Ngghi. Langsung ghi' lala', guys. Dina. Ada apa? Ada dia. Ada. Ada. Guys. Macem dijuju', guys. Ma' buru dessa ya, tang pancing, yuk. Kurang ka tengnga rèya. Oke, guys, ya mancing di ghellâ' ta' la molè deh. Aduh, lesso dâlânna. Orèng ko' molèya deh, iyâ. Sampè' ghân dinna' bâdâ tang video deh. Video selanjutnya lanjutkan deh, iyâ. Nantikan video selanjutnya. Oke, molèya, guys. Deh, iyâ. Ya la ampon la maghrib. Oke, ta' sore. Wes. Tahu, Cuk. Huh, guys. Yeh, bâlina aja. Dung-kedung biyor. Pak lu mulai. Oke, cukup sampai di sini konten mancing kita hari ini. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.